Þú, með þínar heilugu skoðanir, þylur þína samanburð á heimspeki. Ekki gera úlfalda úr mýflugu, segir þú, en hei, kannski mýflugan þín, úlfaldi minn. Sá baggi sem ég ber mér á baki dag eftir dag var það ekki þig, nýja þinn hag. Það sem þú hefur að segja mínar kvalir, það margt rugl, tómt svaður. Á ég að kasta þessari byrði yfir á þig, sjáum hvort þú hnýir ekki niður, erfinn að horfa upp. Sjáum hvort þú finnir sásaka minn, mitt bogna, brotna bak. Taktu langar skref í mínum skóm. Finnurðu vonleysið, sérðu eitthvað í þessu myrkri. Þraukaði dag í mínu lífi, sýndu sem er þrautseina, viljastyrkin. Reyndu að standa beinn með þunga minn á bakinu. Takk fyrir.